Prenan an konsiderasion ki an 2015, avek le soutien de Sir Anerood Jugnauth, ki kan li ti Premie Minis, li finn konpran lasoufrans e difikilte e pert de tan ki enn sertifika karakter ti pe koze a nou e o personel di Tourism Authority par laswit osi. Sertifika de karakter finn... Vwala 2 an apenn, le Premie Minis sanze, le Minis di Tourism sanze, le Direkter de Tourism Authority sanze. Olie nou kontigne al de lavan, fantom reaparet, setadir le sertifika de karakter e anplis medical certificate. Labatwar direk, mo bann frer. La, li pa bon. Ena angi sou ros la. Li remarkab e fer per. Enn sertifika medikal pou vann obze artizanal lor laplaz e ou la. Nou ki bizin sertifika medikal oubien dan zot marmit laba, ena dimoun ki bizin sertifika medikal? Kifer enn sertifika medikal sak 2 an apartir 60 an? Poukwa? Kestion san repons depar de Tourism Authority. Kot sa pou fer sa? Repons pou dir nou pli tar depar de Tourism Authority. Kisannla pou pey sa? Repons de Tourism Authority touzour. Premie 2 an Tourism Authority, wi, sak 2 an, noumem. Lor ki kriter pou evalie sa? Repons touzour de Tourism Authority, lor case to case basis. E vwala kot malprop la vini. Case to case basis, pou nou, li egal konplikasion. Konplikasion, magouy. Magouy, lamem lakoripsion. Nou, nou dir non. Non o sertifika de karakter, non o sertifika medikal. Non o sertifika de karakter, parski nou deza reglemante par la Tourism Authority. Si nou, nou andeor regleman, Tourism Authority kapav deza revok nou permi e pran sanksion kont nou. Alor, kel e litilite d'enn sertifika de karakter si se ne pa zis pou fer nou depans larzan, perdi letan e amenn plis stres a nou e a lafami? An dot mo, pe rod rann nou lavi difisil pou eliminn nou depi lor laplaz. Vwala kouma nou vwar sa nou, lintansion pa bon. Sertifika medikal, deza, li diskriminatwar e antikonstitisionel sa, dan sa fason ki zot pe rod introdwir sa dan nou. Parski tou dimoun ena drwa travay dan sa pei la. Ninport ou grander, ou kouler, ou ras, ou sex, ou relizion, ou nivo de ledikasion, ki ou andikape ou non, finn fer prizon, ou ris, ou pov, ou zenn, ou vie, ki ou minis, ki ou enn prezidan, oubien mem ki ou enn beach worker, ou gagn drwa travay. Ki so vre itilite enn sertifika medikal? Repons touzour, pou evalie si fit for duty. Sertifika medikal pou enn self-employed, si enn patron demann sa a so anplwaye, kapav konpran. Me nou, noumem nou, nou patron e travayer ki travay pou noumem. Mo pa trouv linportans enn sertifika medikal. Mo krwar nou pa kapav evalie si nou kapav travay ou pa, nou. Ki to ete twa? Bondie? Kouma e ki pou evalie sa? Repons touzour de kote Tourism Authority, case to case basis. Zot pe krwar nou finn manz ladan, soude. Ou krwar nou pa ti pou kontan pou res lakaz nou osi, parey kouma zot bann desider ki malgre dan parmi ena pli vie e ki pli malad ki nou, ki ankor pe travay zordi, e ki kan zot pou al an pansion, zot pou al profit lavi. Nou osi, nou ti kontan profit lavi dan enn sans parey. Rezone. Dan enn fason parey, zot pou met pei an pann, sa bann dimoun la. Fer atansion. La, mo fer enn lapel o minis Mentor, Sir Anerood Jugnauth, o Premie Minis, Sir Pravind, Onorab Pravind Jugnauth, o minis di Tourism, Onorab Anil Gayan, e a la direktris de Tourism Authority, Madam Moodoo. Fer prev de bon sans. Mo demann a zot, de zot lintervansion, pou pa al de lavan avek sa de kondision ki pou amenn zis perdan ladan. Li pou fer ditor a nou, a zot, o gouvernman e o pei an zeneral. nou asize, nou koze. Kifer pa donn nou lokazion koz avek zot board e seki pran desizion? Enn lamer li fer avek boukou dlo sa. Sak gout dlo li extrememan inportan. Fer bien atansion. Li bon mo fer resorti. Boukou touris trouv Moris bon atraver nou e revinn Moris akoz nou. Me parmi, ena boukou azans de vwayaz, de politisien, de ONG e de defanser de san vwa ki nou an kontak. Si zot aprann de nou preokipasion, e zot donk deryer sa de kondision la, li pou vilin pou Moris e pou nou tou. De nouvo, nou apel a zot o gouvernman, avan ki nou fer apel o zot, ed nou. Les nou travay e viv an tout trankilite e dignite, silvouple. Krwar nou, our concern for the security of our visitors is much more than that of yours. Parski si pa ena touris, pa pou ena nou osi. An dernie, enn ti apel inportan. Depi lontan, mo finn soumet zot a tou bann instans ki mo finn mansione enn proze e akonpagne par enn proze pilot ki li konport solision pou tou bann problem ki zot pe pretann e preokipe, me kifer zot kontigne ignor li? Nou pa resi konpran. E la, mo ti pou atir enn ti latansion. Li malere pou ki tout lazourne zordi, depi lekoumansman ziska lafin de nou program, ki nou ti touzour an etrwat kolaborasion avek Tourism Authority, parski dapre nou linvitasion, zot kapav remarke ki ladirektris ti sipoze fer par. Malerezman, li nek inn fer kaport nou an bato. Letan ki li pretann ki li enn Rambo, permet mwa dir ki to enn gran kapon, parski to pa kapav afront laverite. Dir mwa, zot mem, kouma sa bann dimoun la travay. E vwala inpe ki kalite dimoun ki nou ena alatet, mesie dam. Mersi. Si zame zot ena kestion. Depi kan pe demann zot fer sertifika medikal? Fek enn nouvel demann sa, non? Alor, sertifika medikal, li ti enn nouvel demann. An 2015, la, se la rekizision d'enn sertifika medikal pou nou pou renouvle nou permi, ti anleve. E la, apartir set ane, de le komansman de set ane, zot finn fer sirkil enn let avek lintansion pou reintrodwir la sertifika de karakter e anplis, mintnan, enn sertifika medikal a nou bann manm apartir de 60 an. An premie lie, zot ti, dapre let zot ti avoye, li ti 65 an. Nou finn gagn enn rankont, nou finn explik inpe ladifikilte ki sa reprezante e li pena sans mem. Malerezman, olie zot donn nou inpe lesoz pli bon, zot vinn avek mintnan enn sertifika medikal sak 2 an, olie sak 1 an. E avek osi inpe plis dexplikasion ki, swadizan, sertifika la pou peye, premie sertifika pou peye par Tourism Authority pou le premie 2 an, e apre sak 2 an, lerla nou bizin peye par noumem. Kanta sertifika de karakter, alor, zot finn, olie sak 1 an, zot finn amenn li a sak 3 an. Me le problem, li touzour la. Li pena rezon det, parski nou deza reglemante par Tourism Authority. Kwa ariv nou dan nou lie di travay e an relasion de nou travay, Tourism Authority, li deza ena prerogativ de drwa pran sanksion kont nou. Alor, kifer pe konplik nou lavi, nou al tir enn sertifika de karakter ki pran nou omwin 4 zour de travay pou kapav gagn si tou pas bien. Sa, se larezon ki nou res touzour koz nou pou kifer. Malerezman, dan biro, personn pa kapav rann enn bon repons, e zot repons se touzour enn case to case basis. E sa fer per sa. Parski case to case basis, li pa baze lor enn kriter. Li pa defini sa. Alor, kan pe rant dan biro, dimoun la kan pe al koze, Bondie kone kouma, ki kalite repons e a ki pri sa pou ete, pou ki li kapav gagn so permi. E vwala ki fer nou tou zordi nou reyni pou dir non a sa, e koumsa nou pe demann lintervansion bann ki pran desizion. E li pirman diskriminatwar, parski kouma tou bann stakeholder, bann operater touristik ki nou ena, kifer nou sible selman marsan laplaz pou donn karakter, enn sertifika karakter ek enn sertifika medikal? Ki zot pou pran nou, ki nou ena maladi kontazie, oubien ki zot pou pran nou bann kriminel laplaz? Kan ena boukou touris ki vizit Moris, ena nou partisipasion ladan. Nou osi nou trouv dan sa mayon la, e nou osi nou pronn pou enn bon advertising touristik. Me konbien dimoun pou afekte par sa sertifika medikal? Konbien dimoun dan zot lasosiasion ena lao 60 an? Sa se enn stratezi bien kalkile de par de lotorite. Parski nou dir dan 5 an ankor, plis ki 75% de bann beach worker pou ena omwin 60 an. E lavizion de sa, se samem ki nou pe kriye, samem ki pe fer per, parski pe rod eliminn nou depi laplaz. E dot kote, seki fer per ankor davantaz, setadir ena bann sekirite lotel, ainsi ki bann lezot, zot kontan sers touzour bann ti dezagreman avek bann marsan. Afors ki zot kapav met sa marsan la lapolis, e kan marsan la, enn fwa li pou pey enn lamann, otomatikman li pou gagn sertifika moralite ki pa korek. Sa, se enn lot ze ki ankor, ki dan lepase, nou ti defann sa zafer la, pou ki sa pa arive, parski ena plizier marsan ti bizin al kourt, bizin pran avoka, bizin al diskite, al deside. Kot pa finn ena vreman nanye. Right, me selman, zis, si sa sertifika moralite la dir se enn problem ki'nn koze depar de zot travay, se ok. Fini, ena problem. La, si mo konpran bien, sa ve dir, se enn travay plis otelie. Si bann la pou mentenir sa, ki zot aksion? Si bann la mentenir ki bizin trak sertifika, apre, pou sertifika. Alor, samem pou la, nou finn met latet konpran, e la, avan ki nou fer lapel a bann zot dimoun, se sa solision la. Bann lezot. Alor, lerla nou pou demann ed depar de bann manm lezot parti dan isi, par exanp, bann lopozision. E si la osi nou trouve ki pa la, nou mars aswiv, seki kouma nou pe dir, boukou touris, nou an kontak avek boukou dimoun ki nou zwenn dan laplaz. E boukou dimoun de letranze, boukou, boukou dan parmi bann ki vini, ena boukou bann defanser, bann ONG, bann defanser de drwa, bann politisien, bann avoka, bann azans de vwayaz. E lerla nou pou extend sa inpe a letranze. Parski se pa sertifika medikal la, sertifika de karakter la ki fer per. Parski se sa hidden agenda ki par deryer sa la ki fer per. Ena kiksoz pa normal ladan, ena enn vizion bien, bien move deryer sa. Se pou sa ki nou dir non. Ou panse, eski se bann otelie ki fer enn demann, me sa pa sa? Non, se pa bann otelie sa. Parski si nou pou remarke, se Anerood Jugnauth ki finn anlev sa lor nou. Alor, depi ki li nepli Premie Minis, finn ena enn nouvo Premie Minis, mo pa pe akiz nou Premie Minis, me selman kan Premie Minis finn sanze, nou Minister di Tourism finn sanze. Nou Minister di Tourism finn sanze, nou biro Tourism Authority osi finn sanze. Me selman, sa repons la, li trouv inpe par la. Pe rod eliminn nou pou fer plas azot. Kot la ki sa ena? Ah, sa, mo prefer pa dir li aster la, me sa mo gard li pou pli tar. Ou'nn deza an kontak avek bann parti lopozision, fini gagn bann premie kontak avek bann sekter lopozision? Nou ena bann manm de parti lopozision ki pe rod fer sa, me selman nou, nou pa politiz li. Se pourkwa ki mo pe fer enn lapel. Enn lapel a nou bann manm di gouvernman. Al amiableman trouv enn solision. Parski nou le zis viv. Zis anlev sa fardo la depi lor nou, parski li pena sans vreman, sa se nou analize zot. E bann la konn laverite zot. E vwala pourkwa direktris Tourism Authority, par exanp, ni li pe resevwar pou ki nou kapav ena enn komite, e li mem zordi li finn vinn isi. Li pe zwe. Li interesan osi ki ena 530 fami kanmem ki pe konserne kanmem. Se pa de, se pa 100, se pa 200, ena 530 fami kanmem ki konserne par sa. Se boukou, hein. Alor, bon, li pa evidan. Plis de konsiderasion anver nou kanmem. Parski tou sa dimoun ki nou pe travay la, li pa depann de personn, pa depann de gouvernman, pa depann de gouvernman. Nou osi nou ena responsabilite lafami. Konbien kapital nou investir? Konbien dimoun ena lonb? Konbien zanfan pe etidie ladan? E afekte, bon, nou osi nou met tou sa 500 manm la, nou reprezant enn etablisman. Ki ve dir sa? Direkteman nou, indirekteman, konbien milie ankor deryer nou pou soufer? Enn kote nou pe pran, nou pe ankor, nou pe pran bann permi, nou pe ankouraz zot pou zot kre, me depar isi, pe esey limit nou, nou osi nou pe permet. De lot kote, si enn marsan kapav amenn 10 dolar par zour, sa fer enn sif, petet sa par an, konbien dolar ki zot kapav rann dan pei, san ki pe agas kikenn.